Po si baby, oh, nakakaupo na, oh. Lola, tita. Hali, upo lang ikaw, upo lang. Upo lang ikaw. Marunong ka na umupo eh. Upo lang ikaw, upo lang. Upo lang ikaw. Sige na, upo lang. Upo lang ikaw, upo lang. Yan, upo lang. Upo, upo. Tutumba ka na. Ano ka ba? Upo lang ikaw, upo lang. Upo. Dali ah. Ayan. Baby, oh. Upo-upo na yan, oh. Naman. Yung remote, gusto mo yung remote? Ito na yung remote, oh. Titan. Titan. Kunin mo yung remote, dali, kunin mo. Tumba ka na. Antok ka na ba? Antok na?